Oh, ang ganda ng romper. Meron siyang kasama na romper na denim shorts. Kasama na yan, guys. Included na siya. 189 lang, may shorts ka na, may top ka pa. Catchy pa yung brand. Catch or catchy. Size ito, medium na romper. Code natin denim, 189 denim. Medium na romper. Denim, 189 denim. Denim, medium na romper denim. Next, pasmacking. Ganda. Small to med dress, smack, 189 smack. Small to med dress, pamain smack. Next, American Eagle ang brand. Pang mga large size, American Eagle, bagong-bago, pamain Eagle. Maganda ang tela kasi American Eagle. Pang mga large dress, Eagle 189, Eagle. Pang mga large dress, pamain Eagle 189, Eagle 189. Next tayo, pa-romper. Pang mga medium na romper. Hello, Sis Laylen. Good evening. Medium na romper, 29. Pamain kimono, 189 kimono. Joanna. Okay na. Sa kanya na punta, lock. Kimono, medium na romper, kimono. Laktisay. 1313, laktisay. Stretchy at garterize. Maganda to, guys. US brand, malambot tela. Pwede kayo mag-inner tube na lang. Large XL na romper red. Large XL na romper red. Sobrang stretchy, cotton yung tela. Large XL na romper red. 189 red, large XL na romper pamain red. Beverly Dizon, 189 Beverly Dizon. Red, large XL na romper red, malambot to. Ang ganda nito pag nasuot. Pwede kayo mag-inner tube dito. Code na lang red, large XL na romper red. Michelle Cristobal, 189 Michelle Cristobal. 1 to 3, 1 to 3. Laktisay pala. Laktisay. 1 to 3, laktisay. Ganda ng color. Small to med na dress, pamain ako dito ng painting. 189 painting. Small to med na dress, painting. 189 pa-code painting. Painting. BB Dakota. Size na to ay small lang. Magdasa na to. Small na romper, small lang. Small med stretchy pala siya. Small med romper ribbon. Para kayo may shorts tsaka crop top dito. Shorts tapos crop top. Ribbon. Small med romper ribbon, stretchy, 189 ribbon, US brand. Canlas D, 189. Canlas D, 189. Canlas, 189. Ribbon, small med romper ribbon. Hindi makikita yung waist nyo dito kasi magka-terno na yan, magkadikit yan. Ribbon, small med romper ribbon, stretchy, garterize. Ribbon, Beverly, 189 Beverly Dizon. BB Dakota, US brand. Beverly, 189. Ang sexy, ang ganda. Open likod. Thank you, Joanna. Thank you po. Small med romper, pamain ako dito. Bago. Small med romper bago, 189 bago. Cotton yung tela, 189 bago. Small med romper bago, 189 bago. Small med romper bago.
Yung isang choco. Sino? Sino Jessica? Ha? Wala siyang polka din. Choco lang yung code niya. Small to med dress Cuello 189. Di yan yun. Yung isa. Cuello, small med Cuello. So, sila. Small to med Cuello. Cuello, small to med Cuello. Canlas bago. Yours na canlas. 13123 canlas. Small med romper ang ganda. Usong-uso to. Polka. Small med romper. 189 polka. Small med romper polka. Small med romper polka. Lock SB. Lock ginang SB. Small med romper polka. 189 polka. Usong-uso to ngayon. Pa-polka dots. Small med romper polka 189. Polka 189. Small dress, hindi stretchy. Pamain, ang ganda ng kulay. Dahon. Small dress, not stretchy. Dahon, small na dress, dahon. Not stretchy, dahon. Sobrang ganda ng dress na to. Lock polka, Angeline Grace. New minor Angeline Grace. Makaka-DP CC 300. Comment yes if makaka-DP ka. Linen ang fabric, US brand job na linen siya. Stretchy, med to large. Stretchy, med to large. Pamain ako dito ng casual, 189 casual. Med to large dress, 189 casual. Casual, med to large, pang casual nyo, hindi mainit ng tela. Casual, med to large, casual. May casual, pwede nyo pang mall, bagong-bago yan. May pagkalinan yung tela. Casual, med to large, cotton linen. Cotton linen, casual, med to large, casual dress. May nako casual, med to large, casual dress. 189 casual, 189 casual. Angeline Grace, yours na po to sis. Angeline Ozaita, lock. Angeline Lock 1313 Lock Angeline. Ruth Iram Lock Ruth Iram. Ruth Iram Lock. US brand. Ang ganda ng romper na to. Parang pwede siya pang Boracay. Small med romper, 189 dahon. Ang ganda pang Boracay niya. Ang ganda, ang sosyal. Small med romper dahon. Ayan yung ano niya ha. Parang painting kasi siya. Small med romper dahon. Parang painting siya oh. Dahon, small med romper dahon. 189 dahon. Small med romper dahon. Ang lambot ng tela. Pwede pang Boracay. Dahon.